Karbi Anglong District along ta 90 days child protection ajaimek kepaman pon. Inut Horen Terang keso kepangji penang an aningkan dolo. Karbi Anglong 90 days child protection ajaimek kepaman ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Conference Hall along kepaman pon alamthe arju-ik tha. Kedukdet pen bang ahem kedodun pen ajok bang nangkachinikpi lapen apran nangke-enpi ta dolo. Lapen non ove kimi atum lapen klimsomar atum sitame api apo atum kachelang kepangkrevi ajok raki ahormu kerim dun pen amethang akai kachepavir atovarsi dambomlo. Lasi non ove kimi lapen klimsomar atum aphan akai kepemesenji aphan klem kelangdun nangji akenangsot. Lasi non ove kimi lapen klimsomar atum aphan ripthip nangji lapen kemesen ahok atovar than ponvek nangji pu athepi enponsi Assam government kepangdak pon Surosito Saisap Sonali Asom pu athepi enponsi Assam arlo prekjam prekjam a-district arlo sitame 90 days child protection campaign paman ponlo. Lason thakthaksi ladak Karbi Anglong arlo ta district administration pen patirpi ponsi Vosik niphai 12 ningkan 2023 arni Karbi Anglong Conference Hall along paman pon child protection campaign ajaimek paman pon tanglo. Labangso ajaimek kepaman pon along aman pen kachetongdun Karbi Anglong ADC, ACS Bipul Bora, KNCA pen Kajek Tokbipi, Karbi Anglong Labour Union pen Homra Rongpharpi, KCS pen Ramsing Tokbi, CWE pen Purnima Gogoi lapen kaprek kaprek aluhi aman pen chetongdunsi mei pachun pon. আচলতে আমাৰ সকলোৰে বাবে এই ক্ষণটো অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ আৰু পবিত্ৰ ক্ষণ, কাৰণ আগন্তুক যি 90 দিন আমাৰ সন্মুখত আহি আছে, এই সময়ছোৱাত আমি এই পাৰ্বত্য জিলাখনৰ বিভিন্ন অঞ্চলত বিভিন্ন কাৰ্যসূচী পালন কৰিম। আপোনালোকে ইতিমধ্যে গম পাইছে যে ইয়াৰ সকলো নিৰ্দেশনা আমালৈ অসম চৰকাৰৰ পৰা ইতিমধ্যে আহি পাইছে আৰু আমি জিলা পৰ্যায়ত তাৰ ওপৰত আৰু অলপ পৰ্যালোচনা কৰি, আলোকপাত কৰি আৰু অলপ প্লানটো ডেভেলপ কৰিছোঁ। গতিকে আমি এনেদৰে কাৰ্যসূচীসমূহ জিলাখনৰ বিভিন্ন চুকে কোণে চলাই যাম এই 90 দিনীয়া সময়ছোৱাত। লগতে মই এইটো উনুকিয়াব বিচাৰিম যে আমাৰ বাবে এই সময়খিনি অত্যন্ত সৌভাগ্যপূৰ্ণ হ'ব, কিয়নো এই গোটেই যাত্ৰাত আমাৰ লগত সমগ্ৰ জিলাখনৰ শিক্ষক সমাজ, ছাত্ৰ সমাজ, আমাৰ সাংবাদিক বন্ধুসকল, লগতে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ সমগ্ৰ বিষয়ববীয়া জড়িত হৈ পৰিব। আৰু মই আশা ৰাখিছোঁ যাতে এই গোটেই প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ বাবে এক উল্লেখনীয় প্ৰগ্ৰাম হয় আৰু আমি যাতে ইয়াৰ এক্সাম্পল আগন্তুক দিনত দিব পাৰোঁ, মই তাৰে আশা ৰাখিছোঁ। মই বেছি সময় নলওঁ। ইতিমধ্যে সকলো আমাৰ প্ৰস্তুতি সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু সকলো ইয়াৰ লগত জড়িত বিষয়ববীয়াসকল আহি পাইছে। আমি এতিয়া ইয়াৰ শুভাৰম্ভ কৰিবলৈ আগবাঢ়িবলৈ ওলাইছোঁ। বেছি সময় নলওঁ, এইখিনিকে কৈ মই মোৰ চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ। Thank you so much. June 2023, Assam চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং district child protection ইউনিটৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ সুৰক্ষিত, সভ্য আৰু সোণালী অসম প্ৰগ্ৰেমটো লঞ্চ কৰা হ'ল। এই প্ৰগ্ৰেমটো তিনিমহীয়া, মানে 90 ডেইজ। 90 ডেইজৰে আপোনালোকৰ মিডিয়াবোৰক 29 আগষ্ট মষ্ট প্ৰবেবলি ডেটটো ফিক্স কৰিছে। সেইদিনা আপোনালোকক আকৌ একবাৰ মাতা হ'ব, জনোৱা হ'ব প্ৰগ্ৰেমবোৰ লঞ্চিঙৰ ওপৰত। আৰু যোনবিলাক আজিৰ মিটিঙত অলৰেডি কৈ গ'ল কি কি হ'ব, সেইটো মষ্ট প্ৰবেবলি কিছুমান চেঞ্জ হ'বও পাৰে। কাৰণ কিহৰ কাৰণে, মানে সেইটো এটা আমব্ৰেলা গাইডলাইন হিচাপে আহিছিলে, যোনটো মানে হ'ব লাগে, সেইটো যে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত হ'বই লাগিব বা আকৌ সেই আমাৰ ইয়াত বস্তুটো বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টতো যে এপ্লিকেবল হ'ব, এইটো আমি নাভাবোঁ। যেনেকৈ মাইকিং, এতিয়া মাইকিং কৰিলে ক'লে আমাৰ এতিয়া ধৰি লওক পাহাৰীয়া জিলাত এটা জেগাত মাইকিং কৰিলে তিনিটা পাহাৰ শুনিয়ে নাপাব। সেইটো কাৰণে mostly miking change হ'ব পাৰে। ষ্ট্ৰীট প্লেও যোনটো কৈ আছিলে সেইটোও চেঞ্জ হ'ব পাৰে, কাৰণ ষ্ট্ৰীট প্লেৰ কাৰণে মাৰ্কেট এৰিয়া লাগে। মাৰ্কেট এৰিয়াটো ছাৰ্ভে কৰিবলৈ কোনটো এৰিয়াত আমি বেছিকৈ কভাৰ কৰিব পাৰিম। যদি মাৰ্কেট এৰিয়াটো সৰু হয়, মানুহ যদি কভাৰ নহয়, তেতিয়াও street play success নহ'ব পাৰে। সেইটো কাৰণে আকৌ এজ এ কিবাবোৰ চেঞ্জ হ'ব। আৰু আপোনালোকৰো লগত অলৰেডি আছে মিডিয়াৰ যোনটো ছাপৰ্ট বা মিডিয়াৰ যোনটো ৰেছপনচিবিলিটি, সেইখিনি আপোনালোকৰ লগত আমি আকৌ লগ খাই কৰ্ডিনেশ্যন কৰি জনাম। এইটোৱে কৈ মই আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো লঞ্চ কৰাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। Inut Horen Terang keso kepangji penang an aningkan dolo. Lakha 26 Duarbagori keparlo Dipluso Pratap Singnar arong amekar Horen Terang keso kepangji penang an aningkan dolo. Alangli sopik seta kedukdet ajoine ningje bor-i bor-a pen kethe keding atum aphan sitame alangli kachiningri aputhak arju-ik sinang. Lasi komane bangphu bangphi jongsi aning keme pen kerapdunji aning hang abang doli pute, account name Stephen Terang, account number 7449010343480. IFSC code UTBIORRBAGB. Humri-iknon. Lahenlo, alanglitum ahem lo non, alangli keso non daksi do yo. La non neli pisa aphan neli arju ponpo. Pisa. Sa. News atum pen, news atum, news kipi ponji nang keso aputhak. Nang keso, nangli kopine dovai pine kechohangji lapen se kechelangji aphan nangli ne kechohang ponji kaningje dunji do ma? Lasi alam ke lapulo. Kechohangji dolo mane, lasi kechelangji aphan. Se kechelangji aphan. Se kechelangji aphan. Lasi non nang sitha non dak. Ansi doctor along le check up dam batai ni lo. Ako ansi doctor along. Ansi doctor aphan hukum pithulo, poisa chiri ra elong adim si check up tha. Hala dak ke sugar kelang. Me muchot adim hadak me tahai nang hadak dam tha jat ta pusi nangpo. Lot toka poisa kave pen ajok dam mo vedet lo. Lasi laso adim si chelang damji aphan. Labang chohang nangji aphan si ning ha. Pulo yo. Akerap. Ano la BRC dak banghini bathom do, ako Dolamara ako committee chairman atum do, ako la Richard Tokbi EM lo nonke, latum aphan kachiningriji abang ke la kerap kechohang lapu lapu. Kerap hang. Tangte alangli Horen Terang keso kachiningri aputhak alangli tangka poisa kenangji thidung dolo pusi alanglitum aphan kerap kachitudunji aphansi la kadokave Karbi Anglong kethe keding atum aphan tame chiningrilo, alangliphan keso pina ningkan throk anlo non alangli keso, lasi akhidat kave pen ajok alanglitum abahara kese kechelang damji aphansi avedetlo pusi. Kethe keding itum asar atum, lapen MAC, EM hai atum aphan kachiningri dun lapen dak kadokave rong along kelang town chairman, lapen apar sitame VDC, lapen apar sitame la BRC lahai atum aphan ta kachiningri abang lapuson itum dovai kenam piji lapen along kaprek sitame ka-check up dam aphan ning hanglo tame khidat kavedet pen pulo, lapen alangtum tame lahai dovai ador so muchot adovai, ni muchot adim ka-check up dam aphan alangtum ta kerap si chohanglo, alanglitum tame nangrap asonte pusi nelitum ahin pen kachiningri.